Loke bo ta buska. Loke bo ta buska. Napkins no ta solamente pa seca man cu boca, pero tambe nos a bin descubri atraves di señora Sherida Moreno cu napkins por wordo usa tambe pa obranan di man. Laga nos wak e bunita designnan cu e ta haci den cuadranan cu napkins. Awel, es awe tardi m'a bini ku riba un canvas, m'a hasi decoupage, m'a pone napkin, anto m'a peg'el riba e canvas, anto m'a bewerk'e. Ta nifica cu e producto aki ta algo cu ta haci na man, corecto? Si, na man e ta, si. Producto na man. Normalmente e personanan esakinan bo por adorna nan na bo cas of kico precies nos por haci cu nan? Bo por pone nan riba, meestal antes nos ta pone nan riba dakpan, pero awe mi a dicidi pone nan riba canvas chikito, cu e por keda un redelijke prijs. Ok, kico mas boso ta traha na man? Ami ta traha manera cruz tambe, cu mi tin akinan, ta un moderno, cruz moderno, di waya, cu kralen, anto cu cu e piedranan di laman. Nos ta brua nan den otro, traha algu, traha e cruz. Ke men esakinan ta kosnan Angela ban bisa ku tambe hubentud awendia lo por siña pa traha nan? Si nan ke si, mi por duna nan les, si. Si en kaso ku ami tin deseo di haña un di nan, kon mi ta hasi kontak ku señora? Bon, bo ta haña mi na 560 0865 na Na mi hotmail tambe bo bo por contact mi, Shey, S-H-E, streepje N, streepje C-O, at hotmail dot com. Shenco. Por a respiti un biaha mas pa nos e number di telefon? 560 0865.